Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kasus positif COVID-19 ring Kabupaten Badung mewali nincap. Satgas COVID taler nguningayang dasaan kasus nyabran rahina. Punika mawinan pai ketandani nguduhang majeng krama Badung, mang desaya nincapang rasa waspada, tur telep ngelaksanayang protokol kesehatan. Juru bicara Satgas COVID-19 Badung I Gusti Ngurah Gede Jaya Saputra Matutang ring panincapan kasus positif inucap. Duaning asa punika pawawahan kasus nenten ngawinang pasien kantos rahat tur polih perawatan intensif. Ring tanggal 21 Juni kauningin wenten petang dasa 6 kasus miwah roras pasien kenak. Nanging yening saihang sareng bulan sadurungnya nih nenten kepanggih pawohan kantos dasan kasus. Nampenin kahanan puniki pai ketandani nguduhang majang krama mangdane sayan waspada tur teleb ngemargiang prokes miwah vaksinasi. Manut dane pemagin vaksinasi miwah wilangan pasien kenak kantun ageng mejanten nenten muatang genah karantina terpusat. Selanturnya nih majang krama positif wantang laksanayang karantina mandiri sejabaning sane rahat. Ngenenin pamargin vaksinasi mantan camat mengui punikin latarang anut ring wilangan kumulatif vaksinasi ka pertama sampun langkungan 500 tali diri saking anceng 400 diri. Punika taler ring pamargi vaksinasi kaping kali ketiga miwah vaksinasi majang anak alit sane mayuse roras kantos 17 warse. Raris majang anak alit sane mayuse 6 kantos 11 warse sampun 50 talian diri saking anceng petang dasa 5 diri. Parwata Bali Pos nguningayang.